Hnub tim 26, thaum 10 moos tav su, yuav luag tav su ntawd. Tus tub no ne, nws hu cas thiab? Nej nyob nram dab laug lawv zos puas yog? Nej nyob nram lub zos nram hu Noom Maij no yog? Koj hu Yias no yog? Tus tub Yias no thiab tus no hu cas no nco qab ne? Neeb yog? Tub Yias thiab Neeb nkawd na, nkawd tsav tsheb tuaj thauj pob kws tim peb zos. Nkawd tseem ua lub tsheb ntxeev rau nram no lawm thiab. Leej twg hlub thiab txhawj thiab no ces tuaj pab lawm kwv tij Hmoob sawv daws, kav tsij tuaj pab peb lawm. Lub tsheb no ces tsam no ces kawg, leej twg muaj tswv yim li cas kav tsij tuaj pab na. Tuaj pab peb saib, tuaj pab peb rub, tus muaj tswv yim li cas los tuaj pab na. Ob tug no mas yog ob tug dab laug. Txaus hlub kawg kiag. Nkawd ces nkawd mam tawm puag hauv lub taub hau no los xwb. Li cas los tshuav, kuv yuav luag tawm saum kev ces kuv xav tias tshuav yog ces kav liam tau yeej muaj chaw ntes ces Txaus hlub kawg nkawd neb na, neb mas muaj hmoo tiag tiag. Qhov no mas laj dav ntawm 50 mev na qhov no na, los xyov yog 70 mev li na. Thauj ib lub lus cas thiab yom? Nkawd na, yus muaj yus txoj sia nyob li no tsis ua cas. Lub tsheb no xwb, tsuav neb ob leeg nyob khov kho li no xwb. Kwv tij sawv daws, leej twg hlub ob tug tub no tuaj pab lawm. Kav tsij tuaj pab peb, tus twg muaj tswv yim li cas los tuaj pab. Txaus ntshai kawg. Lub tsheb no yuav li cas na? Koj coj mus xev ne? Koj tias koj tsis yog nyob nram Noom Maij? Nyob ze sib puab ntawd los? Tab sis koj kuj yog dab laug kwv tij kiag ha. Ces nej yog no tus phauj tus tub. Lub tsheb no ntxeev kiag sab saud lawm, tab sis mas nkawd kuj tawm tau sab hauv los thiab, xyov yog li cas los nkawd muaj hmoo dhau lawm. Neeg muaj hmoo ces yeej muaj hmoo na. Tab sis lub tsheb xwb kuj tsis raug neeg qhov twg, ob tug neeg los kuj nyob khov kho. Kav tsij tuaj pab peb lawm kwv tij Hmoob sawv daws lawm. Yog leej twg hlub ces tuaj pab peb lawm, tuaj pab tswv yim, tus pab tswv yim los pab. Hnub no yog hnub xiab dab tsi na nkawd? Xiab ib ho lub ob hlis Hmoob yom, lub peb hlis Hmoob. Hnub no yog hnub vas thib 27 xwb os. Xiab ib no mas neb tsis ua zoo laij sij hawm neb mam tuaj thiab lauj. Deb tas zog lawm qhov no na, qhov no mas nws mus li ntawm 70 mev los xyov 80 mev rau puag nram qab ke li na. Neb mas xyov yog, yog tab sis mas qhov nrad tiaj lawm, tsis ntshai lawm. Nej mus nej tsev nej los dab tsi nram no na? Los. Nej xa nej cov neeg mus tsev mam tuaj pab peb khoob khuab. Nkawd cov khoom ces poob tag nrho li no. Kwv tij Hmoob sawv daws, leej twg hlub tshua nkawd tuaj ntawm no pab lawm, tuaj pab peb. Cov khoom ub no ces poob tag nrho li no. Thaum nws niag kawj ces tib pliag ntshis na. Tus tsav yog tus no. Qhov no yog ntawm qab zog roob tshuaj na, qhov no na. Tshaj, xav ntshe ntawm 70 mev ntawd lawm. Kwv tij Hmoob sawv daws, pab no yog pab mus ua tshoob los lawm. Lawv kuj hlub kawg, lawv ua tshoob los los lawv tseem tsis tau kam mus tsev, lawv tseem los saib thiab. Kav tsij los saib lawm, tus muaj tswv yim pab li cas los kav tsij los pab. Txaus hlub kawg kiag li. Nyob qhov no tab sis nkawd kuj tawm tau los lawm thiab. Qhov ti tas npaum li no na, qhov no. Nkawd kuj tawm tau los tib si, nkawd ob leeg kuj tsis raug qhov twg. Maj mam tawm qhov no los xwb na. Tsis ua cas, neeg tsis raug qhov twg. Nkawd thauj ib lub lus cav, lub lus cav puas tas, lub lus cav. Lub no thiab Yaj Neeb lub ces hluav yam nkaus ho tsis raug neeg ces kuv ces muaj hmoo tas tas. Lub ntawd ntxeev qhov twg na? Tab sis ntxeev tsis deb no mas. Ntxeev ze dua. Twb yog tuaj pab ntaus pob kws rau nej lub tsheb thauj ntag los. Wb pais nrad ces sib tham ces yog tuaj thauj pob kws, tuaj los tuaj tsis muaj ntau lawm tab sis mas tuaj rau wb sib faib thauj ib leeg ob peb tsheb no na. Yog thauj no yeej yuav tsum laib ib leeg ib qho ntag. Neb los dhau qhov ntawd rau tod ces yog ceev puag ces yeej tsum npuj phab tod xwb ces yeej tsum yuav los qab ke xwb thiab. Tod los yeej ntxhab npaum. Yeej tsis cuag tus kwv no nws zaum kiag ntawm ib sab yeej ntsoov maj mam heev na tab sis cov lub nrad lej ob xwb yog tsis muaj hab los yeej khiav lawm. Twb tsis thauj hnyav los. Lub tsheb dhau plaws nrad, lub tsheb dhau plaws los nram no xwb no na.